Sopi u le nao khenkhat in gou iti dan a Pathen vahchoi la sah di don talouva, hem le thal choi a hinkho naman hitam atin kagel a ahile kapuna mama jeng. Hiche hi ahi e. Hiche lai houin hi kahung khanlitna mun ahi. Hiche lai mun a Pathen vahchoi la mipi mai a kahin sah masatna pen, kabulpi kipatna ahi e. Keiman kalungtuppi pen hi, nu nao chapang alungmonna, chutah jongle phat khat tengle hiche lai houin mun hi kihal lha ta jongle phat khat le nunglo kit na, avahchoi la te ho loupi tah a sah ding hi kalungtuppi pen ahi in. Hijeh a mitlhi long puma duty jong kabolna kum jong um ji ahi e. Hijeh chun sopi le nao te ho, ki-oimo to pou te. Khat le khat iki-oimo to val hatna um ponte. Mihem in ihatna dinga chu kitilkhouna ngai ahi in, iki-oimo to tengle hatna umlou ahi e. Phat khat tengle hiche lai houin mun a hi Pathen vahchoi loupi tah a hung kisa kit ding ahi ti kinem pumin galdot jing ute.